tāchā chūpa chīrē. Tēn tē yīndē kāng lā, anē tē tsū lā ngā tsū kē tā, ngā tōpa nāmbā mōgā yā chīrē. Ān lā bā tō yā, anē jāng chū rūpē tō chī kā nāmbā tā, chī jē ngā chōng tē kē tā nāmbā, ngā kā sā, tū kē chū jī nī mē sōng shā bē, jāng chū rūpē tō chī kā nāmbā tē nā lō tē lā, tā tē tā kī ngē tī mā chū bē nā shī kē, tā ngā mā kā nē chī bā gā shī kē, tē jē tē mbē, tā mē shī bā chū ngā, chī jē tō chī chāng kē sē, Dējē sēyā kī tīk tī, tā dīndē jī bēchā tā sū lō wī yōmī yīnā rē, bēchā dīndē jī lō nē, dīndē jī dūs chēnā, ānē tā jāngu rōm chēlā yā nyā sā shū, tā dūs chēnā bē, yā mā pūtū tātū sōyā kē, tā kē ngē mānggū chē tā wā dūs chēnā yōngu yā rē, yīnā dīsū shīmchū yā wā mā chē wā yīnā rē, tā kāntā rā gōmā tsū rā wā chē. Nē jū dī nā rā dīndē tō, dī mēmbā chī kē yā chē wā rōm chē kē kāsā, jāng chē rē bē tō chī kē, nām tā bēchā nīngbā chī ngē chē chō, dī nā rō tē lā, dējē sēyā kē dēdē, tā tāndā tē, gyāchīn lā yā tē jē sēyā tē, tē chūmī kāpō lā nē bē, nē yebū chī sōng tā, tē jē lā sēyā tē, cī tē tē rā wā. Tē mē mā māngbō chī gō tsū kū mē tō, tē jē sī tū kā lā kārī yīnā sāṁ tē, dōng chī rā shī kī yā yīnā sāṁ tē, tē chēng kī yō tā. Tē tē chūmī kāpō sī ngā tē lā, nē shī chā nē, tē lā nē bē, yebū chī yīnbā yīnā sā, tē lā yebū sī, tē tē lūng bā tē mē ngā rā wā. Tē tē lā tē tā nā rā tē lā tē lā, tā tā jāng chē rūmbu chī kī nām tā tī nāng lō tē lā tē tē tā nā rā tē sā tē rā shā. Tē tā tī tē yīzu tī ngā sū ngā bā tū. Tē tā tā ngā kī yā lā mā tsē tē chī kī ngā lā mā yā ngā chī gō chūng. Tē tā tā nē jāng chē rūpē tō chī kī nām tā nā lā yuwa tī chē. Tā tī chē ngā wā chō nē kī nām tā kī nāng lō lā kā rī yō rā sū nā ngā mā kā ndē lā yā tē nē pē jēng gō tū pā chē chī tū chē nē tē shā tē kī nē lā sū kā shē kī tē nē pē chī tā mā shē pā chōng wā, tē chū tā tē sā sā mē tō tō mē lā kē, tē khō lōṃ chī sā tē lā pē mā chō wā sō nē, nē mā pē wā rē, tē tā kā shū lā pē wā rē, sē kē, tā tē chē ngā wā chōng tē kē nām tā nā lā yō yā tē, tē tā kā zōng zhēn sē ngā tē rē sē chē, yā ngā nē tē sē wā chī gō chōng, tē kā rē yī rōng, mē rōng, kāntā tē nā lā tē wā sē, tē wā tē tā nā kā tē wā sā tē wā rē shā, tē sā mē shīng chū nā wā tē tē rē, tā nā rā tē wā tē wā tē wā tē sē kē cī tē rē mē lō, chē tā nē tā nē tē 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 Dī tūkēn chūjī nīmā āni kīrū chīmbū dīgī, tā nā rū tūyā sā tūyā tāṁ, tā nā rū tūyā tūyā nō shīngā mā rī. Chā sā dīdē yīndū dī shīmchū chī tēndē chē yu jī rē sāṁ gudō, chā sā dīdē yīndū dī nā lō lā, nē dū dī chīk sēvū khuay tē shā. Tā lā nē dīgī dī lā yā tā tāntā jāngjē nāmdā rī dzēgīyān sīngā tā, tā dīdē jāngjē tō chī chāngjē nāmdā dīgī dzēgīyān sīyā chī yā, bērā dīdē chī tūyā shā, dī yā lā mā tsēdā tēmbā chī kī, dī tō lā shīmchū nā shā wā jī rē shā. Dī nā lā shīmchū nā nā tī, dī mā shīmchū shīr tsā wā shē rā nā shā. Jē tā tī rē, dī nā lō lā, tā nā rō tēr lā tēr lā shē shā chī nā mā shīmchū nā shā shā, tū tsā rē. Nām tā tī kē tī jī rē. Tā, anī, gā shī kā shē kō tī, jāng jē rū bē tō jī kī tī nā pē tī nī jī sōng shā, tē jē tēn pē tā mā jī bā chōng shā sī chē nā, jāng jē rū bē tō jī nām tā nā lā dū sī tī kē chī mbō chī nā pē tā shā tā mā sō nā kī nā, anī, tī nā pē jī, shēn tā tūng yā kī lā kā chē bā yī nā, tī tā lē jūn tē tā. Ndi dā chi ma kāla ya ma rō ya chi rī. Ti, dīndrī yīmba yīnā, anā tā ngā dzū yī jāngjā kī nām, jāngjā rūpē tō chī kī nām tā dī nā lū, jē yōng dī kāla, anā jāngjā rūpē tō chī kī nām tā nā lū lā, jī tā tū kā yā ma rī, jāngjā rūpē tō chī kī nā gōmē wū lā nā mba rī, tī, xiān wā tā dī nā gō yā kī mā, tī dī ngō kī mā ngū chī yā rī. Yīnā jāngjā nām tā kī nā lū, jē yōng dī kāla, tā wā nā, anā, pē dē kia kūng yīmbē, nē, kūng mā wū chī tī nā sūng yōng dō, pē dē kia kūng yīmbē. Dīndē yīnā āni ngāndō yī lōjū kēchā chēmbu dī shēhuā chōngba yīnā, tā nīdō dī kāndā chēnā chāgā tō chēsā. Dīndē yīndō lāma tū dō kī nāmbā kī nālā lā ngāndō tātā dī mānō rā chēnā. Kīyā jāng jāng ngō yīnā tēnā, nyōng tā kāng yīngā ngō yīnā tēnā. Dīndē chē tēwa yīnā, ngā mā kī tēnā dīndē jīgu tāmbā tū lā, nāmbā lā yā tātā dī nō wā rē lā. Kīyā chōng tēnā līgbē kā mā kī sāng jī chōng tēnā tēkī nyam tō lā lō tōm nā tī shū bā rē. Kīyā tēn tū mā tō bā, kīyā ngā phōng bō khō nā lā tōng bā rē. Chēsā dīndē yīndō kīyā ngō yīnā tēnā kīyā mā shū tōng yā yā mā rē. Dīndē shē, chē tāng dīndē yīn tū kāng lā, tā dīndē yīn nā, anī tā jāng jē rūm chē kī nām tā nā lā, tū yā kia hōng yīn bē, lō jū kē chē chēmbū tē ngā tū kāng kā shē kī tē wā yīn nā, anī tā rāng gu chūn chē, ngā tāng mā lō, nē jū kāng tē chā gu tō, chē tāng tā tē zū yā gōng bā shē guā yā chī kī rē shā. Dīndē yīn tū, tā jāng jē nām tā nā lā, yō nā, anī yō nyam rē, mē nā mē nyam rē, tā nē jū dīn zū chā yōng tū kāng, anī kāng tē chā gu tō, chē tāng tī kē tē ngā tū, sā sā jī gōng bā shē rō nā, tā ngē tāng tā tī nā lō lā, chē tāng gōng mē zū nā zū nā zū chē nā shē shā gu, tā shīm chū tē sū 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 kā nā gō gu yō, lā mā tē zū kī. Namda ka nāla shimchū nāyāra, lāma tī tū kāsum rinpe shindā ka nāla rāsa shimchū nāyāra. Daga nāshī kī lāma tī tū nyambolī shūng shēngi kī kī tū shindā tū gu sūng lā shimchū chēba yī nā,
Ne-am dat de gândire în bebe, se vocare, ne-am dat de gândire, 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 ne-am dat